Piscobamba, con el Ministerio Poder y Sanidad. Un abrazo y un saludo para mi pastor Juan Arotoma y Chabao, quien está viendo desde la ciudad incontrastable de Huancayo, Perú. Un abrazo y un saludo, pastor, desde Andahuaylas, Piscobamba, con el Ministerio de Alabanzas, Alabanzas y Adoración, con Poder y Sanidad. ¡Aleluya! Gloria a Dios. Santo es el Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Dale palmas fuertes al Señor. Dale palmas, dale palmas, dale palmas. Aleluya. Santo es el Señor. Aleluya. Aleluya. Le damos gracias al Señor, hermanos. Pero mañana hay que Seguimos estar la en la transmisión, presentación. una pequeña Gloria a Dios. pausa, una ¿Cuántos pequeña estamos error con contentos? los equipos. ¿Cuántos estamos alegres? ¿Cuántos estamos bendecidos por el Seguiremos Señor? cantando las alabanzas a Amén. Dios. Vamos Así, a darle tanta tres lluvia que está glorias y lloviendo, victorias al los hermanos Señor. siguen llegando de diferentes lugares. Vamos a cantar un cántico de alabanza más, amén. Gloria a Dios. A su nombre, a su nombre. Gloria a Dios. Bueno, Un hermanos, saludo y parece un que abrazo ustedes para están mi hermano tristes, Reginaldo desanimados, Aguirre parece, ¿no? Álvarez A desde ver, dale un abrazo fuerte al hermano que Mayumarca, está a tu también costado, que dile, está alégrate, hermano, amén. Aquí estamos en la presencia de nuestro Dios. Gloria a Cristo. Vamos a cantar un cántico de alabanza. Bueno, todavía no hemos grabado este cántico. Vamos a cantar una alabanza que dice fiesta. Amén. A su nombre. A su nombre. A ver, ¿dónde están los jóvenes? Levanten la mano, jóvenes. A ver. ¿Hay jóvenes o no? Ah. A ver, un salto para Cristo. Haré una vuelta para Dios. Dios mío, los jóvenes están con las justas, hermano, ¿eh? Yo hace años atrás venía por Cascabamba. ¿Cuántos conocen Cascabamba? Yo he venido varias veces a Cascabamba. Ahí los jóvenes cómo se gozaban, hermanos, ¿ah? Y aquí también ustedes tienen que gozarse, pues, hermanos. Amén, a su nombre. Estamos en la fiesta de nuestro Dios. ¿Cuántos lo creen? A ver esa vuelta para Cristo. A ver otra vuelta para Cristo. A ver, vamos todos. Esa vueltecita para Cristo. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! ¡Estamos hermanos juntos! ¡La alegría! Y feliz aniversario, iglesia! Vamos a continuar adelante. Aleluya. Claro, sí. ¿Cuántos estamos contentos? ¿Cuántos nos hemos podido alabar, amados hermanos? Aygata sonqomanta Tayta Dios alabaykulanchik. Aygata hatun hatun kusikuyta tarinchik kay tarde kay tutapi. Kusisqam kachkani Tayta Diospa ñawpaqninpi. Qamkunapaq hatun hatun abrazo de diferentes lugares. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Grandes saludos de San Martín de Pangoa, de la ciudad de Huancayo, de Ayacucho, de diferentes lugares. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Gracias, que Dios bendiga. Nuestros hermanos ya están en la... Amados hermanos, en redes sociales están conectados, nos están viendo desde aquí, desde Piscobanda, Andahuaylas, Cruzpata, el primer aniversario. ¡Los saludamos! ¿Cuándo dicen amén? Gracias, que Dios bendiga. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Vamos a recibir la bendita, poderosa palabra de Dios. En este momento nos va a traer el pastor Víctor Acevedo desde Huanta, Ayacucho. Qué linda, preciosa, maravillosa palabra de Dios viene. Entonces vamos a prestar mucho atención. Amados hermanos, vamos a recibir con tres glorias a nuestro siervo de Dios, al Padre y al Hijo del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, que Dios bendiga. Hermano Pastor Víctor, con nosotros, adelante en el nombre de Jesús. Bien, mis amados hermanos, pastores, consiervos, congregación, ministros de alabanza, tengan ustedes muy buenas noches en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén, gloria a Dios, aleluya. Una vez más, la presencia del Señor y de ustedes para poder compartir la palabra del Señor en esta noche. Amén. Gloria a Dios, ¿cuántos nos visitan en esta noche? Levante la mano los que nos visitan. ¿Cuántos han tres invitados? La lluvia les ha atajado, ¿sí o no? Por eso no han traído. Sí, siempre es buena excusa, yo también decía eso. Aleluya. Bien, mis amados hermanos, Wauqi panikuna kay tutapi, nuestro tema, prosiguiendo a la meta. Amén. Prosiguiendo a la meta. Gloria a Dios. Libro de Filipenses, capítulo 3, versículo 12 al 14. Libro de Filipenses, en el capítulo 3, versículo 12 al 14. Gloria a Dios. Parapas, paracho, chiripas, chiricho. Amén. Palabra va con el corazón chigme. Amén. ¿Ya? Imaynam alabanza danzanchik, chaynam palabra vampas. Amén. Chay palabra kanqa ñuqanchikpa. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Pavarispa, pavarispa, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. A ver, ¿cuál más importante? ¿Alabanza o la palabra? ¿Y la alabanza? Ah, no sean graciositos, ¿no? Los dos son importantes. Ofrenda es importante. Lectura de la palabra es importante. ¿Ya? Aquí no se puede hacer acepción de personas, ni tampoco de la administración. La alabanza es lo que prepara al corazón. Amén. ¿Ya? Después de cuando ya está preparado el corazón, el platito, viene la comida. ¡Plum! Como la primera noche que hemos estudiado. Amén. Gloria a Dios. Tarirun chiñacho. Filipenses 3, 12. Sayay munakunaqa sayachaykuychik, tiyaqkunaqa hinalla tiyakuychik. Wawayuqkunaqa tiyakuychik hinalla, porque wawallasanmi. Ñuqapa wawa qipiqmi kani, mana ruwaqllachu wakinkuna hina. Gloria a Dios. Hatarisuchik, ay, wiksachayaqhinata qharikunapa, oye, tiyakuchka. Chayna asisqalla riki mikunanchikqa, ¿sí o no? Gloria a Dios. Niñas, pararse. Ya, todas las niñas, hatarir. Muy bien. Levantarse. Levantarse, ni hatarir, levantarse, yachanchu warmakuna hawa. Y ya está. ¿Tarirunchikñachu? A ver, Filipenses capítulo 3, versículo 12. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Ahora sí. Diospa palabra ñawinchasqa, Diospa kimsa sutinpi. Kaynata nin palabra de Dios. Nichkaniqa manam tukuy imapas hayparusqaytañachu utaq qispisqaña karusqaytachu. Aswanqa kallpanchakuchkanim Salvawaqniy Cristopa munasqanman hina kanaypaq. 13. Wawqi panillaykuna, manaraqmi ñuqapas haypaniraqchu. Aswanqa ñawpaq ruwasqaykunata, uyarichik, ñawpaq ruwasqaykunata qunqaruspaymi hamuq kaqkunata ruwanaypaq kallpanchakuchkani. 14. Maymi chayanaymanmi richkani, llallinakuypi kallpachkaq hina. Chaynapi Jesucristontakama Dios qayawaspan premio quwasqanta chaskinaypaq. Amén. Kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios Taytallay, Chuya Espíritu Santo, kay simillayta utilizaykuspayki rimapayana kaptin, ya, yachachina kaptin, yachaykachiwayku Taytallay. Qaqchana kaptin qaqchaykuwayku, llakipayana kaptin llakipayaykuwayku. Y kay palabrayki uyarisqayku, ama kachunchu uyariqllapaqa papá, sino rurayman churaq kanaykupaq Taytallay. Y kay palabraykita machqiriykamunaypaq agradecikamusqayki kay kimsa sutikipi Taytallay, Dios Tayta, Dios Churi, Dios Chuya Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Palma pa'l que vive. Sit down, please, my brother, my sister, my friends. Amiguykunapas. Gloria a Dios, you're speaking English. Okay, yes. Vengo desde la República de Guantes. Muy bien. Amén. Huantamanta hamuchkani wawqi paniykuna. Pikunataq chayraq hamurunkichik kunan tuta? Levante la mano. Chayraq kunan tuta. Mana riqsiwaqniykuna makita huqarichik. Mana riqsiwaqniykuna. Ñuqam kachkani chay ex barbacha. Amén. Ñuqapa sutiymi pastor evangelista Víctor Acevedo Pérez, ex israelita. Vengo desde la bella Esmeralda de los Andes, Huanta, Ayacucho, Perú. A mí, para mí es un privilegio de encontrarme en este lugar tan hermoso, Cruz Pata, Piscobamba. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Así es que, bienvenido. Amén. Hay que sentirnos happy, feliz, gozoso, kusisqa. Gloria a Dios. Imam temanchik pasutin, prosiguiendo a la meta. Gloria a Dios. ¿Qué cosa significa, hermano? Imate, imay horamantata ñuqanchik compromisota rurarquykanchik, rurarqanchik Señorninchikwan. Qatisqaykim Señor, servisqaykim Señor, ya. Imaykamataq prometinki Dios serviyta pani, ima nirqankitaq? Piñakunaykamalla, ¿ya ves? Entonces, hermano, hasta wañukunaykama nirqanchikmi, ¿sí o no? Ahora, imaynataq kachkanchik? Entonces es la carrera. La meta es hasta recibir el premio supremo de parte de nuestro Señor Jesucristo. Chaypaqmi qam ñuqa compromisota rurarqanchik chiqap Diosninchikta. Amén. Kaypi nin wawqinchik brother Pablo. Nin kaynata. Nichkaniqa manam tukuy imapas hayparusqaytañachu utaq qispisqaña karusqaytachu. Aswanqa uyariya, aswanqa kallpanchakuchkanim salvawaqniy Cristopa munasqanman hina kanaypaq. Kunanqa ima pipa munasqanman hinañam rurananchik? Aló, pipa munasqanman hinañam kawsananchik? Señorninchik Jesucristopa munayninman hinañam kawsananchik. Palabranman hinañam kawsananchik, wawqi pani. Entendichkanchikchu? Mira, Pablo, pay karqa los cinco ministerios, ¿ya? Pay karqa un apóstol. ¿Qué significa apóstol? Enviado de Dios. Chayna kachkaspa ñuqanchik sayayman churakun paypas. Manam ñuqa niymanchu hayparuniñam, manam ñuqa niymanchu salvasqañam kani nispa. Pero qamkuna hina ñuqa rurachkani nin, kallpanchakuchkanim imayna Señor Jesucristopa munasqanman hina ruranaypaq. Amén. Kallpancha imaniyapitaq nichka kallpanchakuchkan? Pablopa vidanpi facillachu karqa palabra apay? Payta suyarqa allin hospedajechu? Allin restaurantechu? Hermanos, ese es el apóstol. Maypipas chaypipas risqanpi sasachakuylla, waqnakuylla karqan, pero manam chaywanpas pay hukmanyarurqachu. Manam nirqachu kayqa sasam, yanqapaqchu comprometikuruni, yanqapaqchu evangelioman yaykuruni, kaynata yachaspa yaykuymanchu karqa, chaynatachu nirqa Pablo? Hermano, ¿ah? Entonces, kaypi pay nichkan, uyarisunchik versículo 13. Kaynata nin, Wawqi panillaykuna, manaraqmi ñuqapas haypaniraqchu. Ima ninmi? Manaraqmi ñuqapas haypaniraqchu. Ah, aswanqa ñawpaq ruwasqaykunata qunqaruspaymi hamuq kaqkunata ruwanaypaq kallpanchakuchkani. Imanintaq kaypi ñawpaq ruwasqaykunata? A ver, imatataq ñawpaqta ruwara Pablo? Cristianokunata qatikacharqa wañuchinanpaq, ¿sí o no? Chaykunata qunqaruspaymi ñawpaq kaqkunata ruwanaypaq kallpanchakuchkani. Gloria a Dios. Ahora ñuqanchikqa ñawpaq imatata ruwaranchik? Santiaguero karanchik, carnavalero karanchik, vigawantuq karanchik, llapa ima karqan chaykunata qunqaspa, chaykunata saqispa, kunanqa kallpanchakuchkani ñawpaq kaqkunaman suyawananpaq, chay premioy chaskinaypaq, chayman chayanaypaq, chay meta, chay lugarman chayanaypaqmi kallpanchakuchkani. Amén. Haykataq kallpanchakuchkanchik? Waqastinpas, llakistinpas, kamisqapas, chiqnisqapas puntaman richkanchik. Dad palma pa'l que vive. Gloria a Dios. ¿Ah? Chaytam nichkan wawqi pani. Miren, kaypi, hermanos, a veces kaypi nichkan ñawpaq kaqkunata qunqaspay nichkan. A veces pelearunchik, discutirunchik, imapa pasarun, chayta qunqarunchikchu. A veces runaqa piñachakurunchik, kaypi hermanos resentichakurunchik, qhipataña qawarichkanchik. ¿Ah? No, hermano, miren, ñuqa nisqaykichik kaypi. Miren, ya, chay pruebakuna a veces ñuqanchik pasananchik, hermano, las pruebas, hermano, puqunanchik, wiñananchik a base de pruebas. Amén, a base de pruebas. ¿Ya? Por ejemplo, ñuqa nisqaykichik, huk warmachata primer gradoman matriculaykachinchik. Segundo gradoman pasananta imatataq kunan chay warma? Examen, prueba. Amén. Chay warma ya primer gradopi aplazakurun. Hinaptin tayta mama kusisqachu kanchik? Ima sutiwantaq churan chay wawata? Yanqapaq mochila, yanqapaq cuaderno, yanqapaq uniforme, yanqapaq lonchera, imantaq kay lluqsirun? Chaywan chay taytanman chay lluqsirun nisparaq. Ima animalwanmi comparanchik? Hatun rinrichayuq imam sutin chay animalpa? Asno, wakna, chayna. Huk watachalla aplazakuruptin. Ya? Ñuqa nisqaykichik, ñuqanchik imay horamantataq matriculakurunchik primer gradoman Señorninchik serviypi? Imay horamantataq? Hablen fuerte, imay horamantataq? Iñikusqanchik horamantam matriculakurunchik ima gradomanmi? A primer grado. Ahora yo te pregunto, ¿en qué grado estás? ¿Estás pasando, estás subiendo de grado? ¿O estás jalado, estás aplazado toda la vida? Chayllapi. Entonces, ima sutitata churawasunchik? ¿Ah? Mana nunca pasa, mana nunca avanza. Hinallapi, wawalla, primer grado. Ñuñullapi, warkurachkan, barbasapapas. ¿Qué pasa, pastor? Llumpaychu chayqa? Hebreos capítulo 5, versículo 11 al 14. A ver si chay mana avanzanchikchu ya, hermano. Mana ya kallpayta atinchikchu. Hinallapi laqakurunchik, hermano. ¿Ah? Imaninqataq kaypi? A los Hebreos capítulo 5, versículo 11 al 14. Kaynata rin palabra. Gloria a Dios. 11 pinichkan. Kaykunamantaqa achkaraqmi nimunay kachkan. Ichaqa sasa yachachinam. Hinaspapas qamkunaqa anaqtam uyarinkichik. ¿Ah? ¿Qué? Qamkunaqa uyarichik, uyarichik. Qamkunaqa unayña iñisqaykichikrayku hukkunamanpas yachachinaykichikña kachkaptinmi qallariyninpi Diosmanta yachachikuy kaqkunallataraq huktawan uyariyta munachkankichik. Ya, uyarichik. Ya, hinapanin qamkunaqa wawakuna hinam lechillamantaraq kachkankichik. Imaninmi? Wawakuna hina imallamantaraq kachkankichik ninmi? Lechillamantaraq. Chay puñuqa imamantaraq kachkan? Ya? Lechillamantaraq kachkankichik. Ya está. Uyarichik kaypi. Hinaspa kaypi nin, ya, manaraqmi yuyayniyuq runakunapa mikunantaqa mikuwaqchikchu. Uyarichik, ñuñuq wawa hina lechillawanraq kawsaqkunaqa manaraqmi entendinchu mayqanmi allin utaq mana allin yachachikuy kasqantapas. Uyarichik, mikuyqa yuyayniyuqkunapaqmi. Paykunaqa entiendenqa, entiendeqña kaspanku allin kaqtapas, hinapa mana allin kaqtapas riqsinku. A ver, haykata dejarunkichikña ñuñuta. Mamá ya, mamá, ¿qué? Mana tiempo dejasqachu? Haykata lechillawanraq. Kay wawacha leche ñuñuchkanachu dejarunñachu. Mana sasachakuy entiende grado. Primer grado. ¿Y no tienen vergüenza de hablar eso? Hina chay grado ya pera. ¿Y cuándo van a alcanzar la meta? ¿Cuándo van a recibir el premio? ¿Ah? Es necesario pasar pruebas. En medio de las pruebas vamos a madurar. Amén. Chay prueba ukupim. Kallpanchakuyta yachasun. Chaypim yachasunchik imayna allin mana allin kasqanta wawqipani. Sino kaypiqa Señor mana qawaykuna, mana fallaykuna, pastorchum fuertechata predicaramun, ah, ñuqata vidayta predicaykuspanmi predicamuchkan. Ñuqata tupqiwanraqmi kampas. Kayllapichu iglesia huk lawpipas kanmi. Chaywan llullu wawaqa. Ah, mana entendiq llullu wawaqa chaypi kachkan. Huknintaqmi qampaq allinchu predicasqa, manam ñuqatapas gustawanchu. Qamtaqa ñuqatapas manachu kay law esquinapi ñuqa hukta hatarirachichwan. Chaypaqa lindo raki-rakicha. Ah, hinaspaqa chaypi hatarirachin huk iglesiata, chaypiqa churaraq sutintapas. Iglesia Evangélica Los Resentidos. Todo llullu wawas. ¿Ah? Chaytam ruwanpi llullu wawa ya. Mana entendí yachaq ya. Huktapas yachachinaykiña kachkaptin hinallaraq ñuñupi warkurayachkanki. Hinallaraq lechillamantaraq. Entonces, hermanos, imata nin? Chino, hermanos, imanitaq kaypi? Ñuqanchik huktapas yachachinanchik kachkaptinña. Hermanos, ya deberíamos ser profesores. ¿Ah? Ya debemos, hermanos, formar discípulos. Y maykamataq hinalla warkurayasun chaypi, hermano. Piñachakuypaqa lindo, resentichakuypaqa lindo, piñakuspaqa alqallaña llipyanaña qawanakuchkanpas. Chaychu chay puqusqa, chay chay allin correr, chay chay premio chaskiy munaq. A su nombre. ¿Ah? Palma pa'l que vive. Miskirichkanchu palabra. Wakinñata puñuqlla hamun. Ah, ah, nomás, hermano. ¿Ah? Puñuqmanpa predicashaykurusunchik allinchu kanman manachu. Libro de Proverbios, capítulo 17, versículo 15. 19, 15 kachkanpas. A ver, vamos a ver. Ah, puñuqkuna huchayuq taqliki chayna. Surchanampa, hermano. Gloria a Dios. Miren, kaypi kachkan. Wawqi pani, lindollaña chaypas kakuchkan. ¿Eh? Ah, este 19, 15 es. Ya ves, toca arreglar con Yakuchata munan naqa computadora. ¿Ya? Qillakuyqa miskillatañam puñuchikun. Imaninmi llapa qillakunapaq especialmente con todo cariño. Imaninmi qillakuyqa miskillatañam puñuchikun. Qilla runaqa yarqaymantam ñakarinqa. Gloria a Dios. Chaymi ña llapa puñuysan. Tuta puñun, punchaw puñun, y puñuy, algo, algo tengo donde sueño. Chayna también, hermano. No, aquí no, hermanos. Amén. Entonces, imapaqmi sirve prueba para subir de grado. Cuanto más prueba, cuanto más dificultad, hermano, más vamos a madurar, mi amado hermano. ¿Ya? Pero llullu wawa kaspaqa, maymanpas corrichkanki, maymanpas pawaykachichkanki, parece chilico. ¿Conocen chiliquito? ¿Ya? Chay hina wak iglesiaman pawan, kaylaman pawan, waknaman pawan, chay yana ovejaqa maypipas iguallam kanqa. ¿Ah? Igual cuentowanraqtaq chayampas. Pastor nini kayna, pastor chaymi lluqsikamuni, chaymi pasakamuni, pasascha. Umamuyu chaynaman pasan, hermano. ¿Ah? Mana entiendiymunaqya. ¿Ah? Pero entiendeqa allin palabra mikuqa, pallar mikuqa, chuño mikuqa, patachi mikuqa, entiendenqa mayqan allin, mana allin kasqantapas y chaypim sayanqa. Amén. Miskichkanchu. Nanachaykuchkanchu. ¿Ah? Mis hermanos, tienen que ser eso, hermano. Entonces aquí dice, hermano, llapa ima pasaptinpas, puntaman risun ya. Qunqarispa risun, amaya chaypi, chaywan ayka tiempoñataq resentido kanki. Ayka tiempoñataq hinalla, kay ruwawasqantaqa qunqasaqchu kaya, kay niykuwasqantaqa kay chapim baúl chapim kachkan, wañuspallaycha qunqasaq, wañuya qunqanaykipaq. ¿Ah? Entonces no, mi amado hermano. Aquí la mala carrera es para los valientes. Amén. ¿Ah? La carrera es para los valientes, hermano. ¿Ya? Kaypi, mira. Imagínate kallpananchik. ¿Ya? Libro de Primera de Corintios, capítulo 9, versículo 24 y 25. Libro de Primera Corintios, capítulo 9, versículo 24 y 25. Kaynata nin. Yachasqaykichikpi hinapas, yallinakuspa kallpaypiqa achkam kallpanku. Ejemplo, ¿ah? Ichaqa hukllam premiotaqa chaskin. Chaynayaq qamkunapas kallpachkaq hina, qamkunapas kallpachkaq hina kawsaychik premio chaskinaykichikpaq. ¿Cuántos queremos recibir premio? Gloria a Dios, chayna puñustinchu chaskisun. ¿Ah? Hermanos, ahora el que corre, ¿de qué debe apartarse? Imamantataq wanakuna. Kaypi 25 nin, ¿ya? Kallpanankupaq preparakuqkunaqa tukuy mana allinpaq kaqkunamantam waqaychakunku. Chaynataqa ruwanku tukuruqlla premiota chaskinankupaqmi. Uyari, Ñuqanchikmi ichaqa ruwachkanchik wiña wiñaypaq premio chaskinanchik. Tukumuychik ya, chaskinanchikpaq. Ese premio es mío. ¿Cuánto dice que ese premio es mío? Aleluya. Gloria a Dios, Señor. Llapa imamantam, llapa mana allin kusakunamantam, wanakunanchik kasqa, hermanos. ¿Ya? Chaypi chuyanchakunanchik. Amén. Chaynapis chay premiota haypasunchik, wawqipani. Cada unupaq kachkan. A ver, hermanos, haykataq hanaq pacha rikuyta munachkanchik. Gloria a Dios. Imata hanaq pachata rispa maymantaq chayasunchik primero. Tribunal de Cristo. Hayka coronataq suyawasunchik. ¿Cuántas coronas? Toda la vida corona de vida. Chayllatam takiyta yacharunchik. Disculpe takikuna. ¿Ya? Pichqa corona. Chaymi chay suyawachkanchik, hermanos. ¿Ya? Corona de vida, corona de justicia, corona incorruptible, corona de gozo y corona de gloria. Gloria a Dios. Aleluya. Palmas para el que vive. Gloria a Dios. ¿Ah? Chaypi, hermanos, chaykunapi piensaspa que kallpanchakusunchik. ¿Ya? Y prueba pruebachu, dificultad dificultachu, waqaypa waqachu, puntata qawasunchik, chay premiota qawaspa, kallpanchakusunchik wawqipani, huklaman churay resentimientuta, huklaman churay piñachakuyta, premionchikta qawasunchikqa. Amén. Gloria a Dios. Qawaspanchik kallpanchakusun, chay premioman, chayman chayaspa chaskinanchikpa wawqipani. Amén. ¿Ya? Y chaynapim ñuqanchikqa, hermanos, kay pachapi preparakuchkanchik, premionchik chaskinanchikpa. Amén. Ñuqa nisqayki kay pachapi sí. A ver, varones, levante la mano, varones. Varones, varones, varones. Muy bien. Puntata, hermano, pelota, pelota pukllaypi. Campeonatopi, imatataq averiguakanchik primero. Premio averiguakanchik. Primer premio imataq karqa. Yana toro. Segundo premio, carnero. Tercer premio, chivo. ¿Ya? Mayqanpaqtaq tukunakuranchik. Yana toropa. Yana torota ganaruspanchik maypataq tukuna premio. Bañopi ya. El que habla también siendo futbolista, así chiquito, mi misión era meter goles, hermano. ¿Ah? Entonces chaypi gana los kaniku torota, hermano, continente, wisqakuyku kaniku, iskay puncha, kimsa puncha, Víctor, ñana picador, Juan Cabricano, takistin, Chiño, singa, singa, ese valió la pena luchar, valió el premio, bueno, baño, pechis, gota por gota, tocó un toro. Imaninmi kaypi palabra, chay premioqa kay pachapi tukuruqllam. Leykaramus yanqachu ejemplota. Imaninmi? Ya, yachasqaykichikpi hinapas llallinakuspa kallpaypiqa achkam kallpanku, ¿sí o no? Ichaqa hukllam premiotaqa chaskin. Chaynaqa, chayna ya qamkunapas kallpachkaq hina ya kawsaychik premio chaskinaykichikpaq. Kallpanankupaq preparakuqkunaqa tukuy mana allinpaq kaqkunamantam waqaychakun. Chaynataqa ruwanku tukuruqlla premiota chaskinankupaq. Pero ñuqanchikqa peleachkanchik chay premionchik wiña wiñay mana nunca tukuqpaq tukucha. Amén. Chay premio suyawachkanchik qami ñuqata wawqipani. ¿Ah? Hermanos, chaymi pitaq harkaruwasun, supaychu harkaruwasun, ¿ah? Piñakuychu harkaruwasun, waqaychu harkaruwasun, vacaykichu harkaruwasun, toruykichu harkaruwasun. Wakinpaqa, Señor, chaynachkaptin turun chinkarun, chayna turun chinkarun, Diosta servichkaptin, rezaqñachu Diosqa existinchu, chayqa suwa apakun turuyta. Ayunoman hamun, ayuno hamunankama kuchinpa siqikurun, chayqa kuchiypa wañun, yanqam ayunoqa kuchi Dios niyo, toro Dios niyo. ¿Ah? Chaychu chay preparakuy? Chaychu chay premioyki? No, mi amado hermano. Ñuqanchikqa hanaq pacha kaqpi piensasunchikqa. Amén. Ah, Todoqa tukuchunpas, hermano. Pero nuestro premio hanaq pacha kaqpi chay kaqpaq kallpachkanchik qam y ñuqa wawqi pani. Chay kallpaypiqa kaspipas, kichkapas, rumipas kachkanmi harkawaqninchik. Pero chayta hawanta pasaspa chayananchikkama kallpasunchik qam y ñuqa wawqi pani. Amén. ¿Ya? Pero pipas chaynacha kachkan, a veces ninqa kaypi runa oportunista wawa hinam, hermano. ¿Ah? Hermano, vacachun wacharun, gloria a Dios. Carruchun chayaramun, gloria a Dios. ¿Ya? Hermanos, imam kan, gloria a Dios. Y sasachakuy chayaramuptinqa. Pita gloria nin, gloria a Dios nin. Rimamuwaychik. Pita nin, milla la victoria, pita nin. Chay uraqa lapikurunchik. Chay uraqa Señor piñachakurunchik. Diosmantapas karuncharunchik. Hamunkiñachu iglesiamanpas. Sasachakuywanmi kachkani, pastor. Chayta arreglaykuy paycha hamu saqsinawan manañapas. Chaypi Señor si takiqa. Puntataqa ima nispam takira? Estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, mi ropa blanca. Chay ropa blanca coronaqa asnopi tukurun. Chaynachu wawqi pani. A veces wakinqa uyarichik kay. Señorman iñikusqanchik horamantam ima librupim sutinchik qillqasqa kachkan? Libro de la vida. Pero si kutiramrascha karunki, kutikunki, pasakunki, mana pruebata resistispa, mundoman pasachakunki pasascha, sutikipas borrasqam kanqa. Mamalla mama ciertochu haw peligrochus? Éxodo 32, 33. Qawachaykusun chayta, hermano. Mire, aquí está, hermano, mire. Manam yanqa peligro es, hermano. Hay que seguir corriendo. Mito pipas, lasta pipas. Hay que seguir corriendo, hermano. No pierdas tu premio. No hay que perder. Amén. Gloria a Dios. ¿Ah? Gloria a Dios. Ahí está. Nin chaymi Tayta Dios nirqa. Pipas contraypi huchallikuqllatam huchachiku huchallikulluq. Ay, ya ahora sí. Pipas contraypi huchallikuqllatam libroymantaqa chinkachisaq. Gloria a Dios. ¿Quién me lo lee en castellano, en español? ¿Ah? Dice hermano, papito, usted tiene la versión, nueva versión internacional, que la que. Ya, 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 en castellano era. Voy a borrar tu nombre, dice hermano. ¿Ah? Chaypi uyariyku, mana facilllachu qhipaman kutiri, hermano. Qhipachaman kutirispa reconciliachakarusaq. Ña carnavalchata pakichin, pakichin, tusuchakaramusaq, reconciliakurusaq. Arregló el problema. A ver, chaynatachu ninqa. Y Jehová respondió a Moisés: al que pecare contra mí, a este raeré yo de mi libro. Gloria a Dios, ahí está. Chaytarachu suyanchik. ¿Ah? Chay suyanchik, hermano. Él al momento escribe, ¿ya? Libro de la vida. Ahí escribe, hermano. Pero huchachakuruspa, dejaron que Dios manda, pasakunki, rabiasqa, piñasqa, chayna, huchawan pasakunki, sutinchikpas, imaninmi palabra, será borrado, hermano. ¿Entendiste, canchicho? ¿Ah? Estamos en los últimos tiempos, ¿ya? Así es que, mi amado hermano, kaymanga, ¿ya? Pero Señor, kaynata ruwarqani, papá, pero ñuqam riku turuta regalarani, ñuqam ministeriota pusamurqani, ñuqam riki pastor Teodorota pusamurani, seguro, seguro perdonawanqa chay apamusqayrayku rikuy, ¿qué cosa? Nispara, pasakunki huchaman, qipachaman, uyarikuy, Ezequiel 18, 24. Imaninqataq chaypi, a ver. Yuyarisqachu kanqa llapa chaykuna ruwasqayki qipaman kutiruptiki. De esta carrera, prohibido escaparse de esta carrera, hermano. ¿Ah? Prohibido salirse, hermano. Ezequiel 18, 24. A ver, pasa lectura, papito. Así dice la esta poderosa palabra de Dios. Mas si el justo se apartare de su justicia y cometiere maldad, y hiciere conforme a todas las abominaciones que el impío hizo, vivirá él, vivirá él, ninguna de las justicias que hizo le será tenida en cuenta por su rebelión con que prevaricó y por el pecado que cometió, por ello morirá. Gloria a Dios. ¿Alguien noticiacho? Puñukuchakuna, ¿alguien noticiacho? Mejor puñukusajao, ya me uyarija. Mamita linda, mamita linda, hermosa, de Chumpita Green. Por favor, despierta tú que duermes entre los muertos, que Cristo te alumbrará. Efesios 5:14. Ya está. Uyari, imaninqataq kaypi. 24. Sichum allin ruwaq runa, chayna allinkuna ruwasqanmanta, karunchakuruspan, mana allinkunataña ruwanman, utaq chay mana allin ruwaq runapa, millakuypaq kaqkuna ruwasqantaña ruwanman, hinaspa yaqachu chay runa kawsanqa, ñuqaqa tukuy ima allinkuna ruwasqantapas manam yuyarisaqchu. Imaninmi? Manam fuerte, manam todo qusqaytapas, mankarantisqaytapas, manas yuyarinqachu. Ninapanin kaypi, ya? Qipanchawaspam huchallikurusqanraykum wañunqa. Gloria a Dios. Allinchachu chay caminomanta karunchakuruspa pasakuy. Allinchachu chay tomaywan pasakuy. ¿Ah? Piñakuruspa discutir chay pasakuy. No, hermano, peligro, mi amado hermano. ¿Ah? En esta carrera hay que soportar. En esta carrera hay que seguir, mi amado hermano. Amén. Uyarichkanchikchu. ¿Ya? Gloria a Dios. Chaynapim haypasunchik premionchikta wawqipani. Si no, hermano, mire, todavía que hay más todavía, hermano. Chayta qhawaykusunchik wawqipani, chaypi allinta cuentata qukunanchikpa. ¿Ya? Libro de Jeremías, capítulo 17, versículo 13. Gloria a Dios, aleluya. Richard, mamita, Richard, mamá. Richard, Richard. O sea, no, allá, ¿qué pacha puño con colchón, cachcan, chay, chay, elefante? Corre, mamá. Con pura araña, corre. Uyarikus wawqipani. ¿Qué dice? A ver, Jeremías 17:13. Ima allin noticiachu chaypi kachkan? Uyariu, kaykunata piensaspa. Yuyarisunchik wawqipani. A veces fácilmi qipaman qhawariri. Fácilmi qipaman kutiruy. Hermanos, supayqa piñachisuspayki, supayqa resentichuspayki, facilñam qipaman aysarusunki wawqipani. Pero aysarususpaykiñataqmi acusayta qallaykusunki. ¿Ah? Imanintaq kaypi versículo 13. Israelpa hapipakunan Dios taytallay, pipas qipanchasuqnikiqa pinqaypim tarikunqa. Qanmanta rakikuqkunaqa allpapi qillqasqa suti hinam chinkarunqa. Chaynaqa kanqaku kallpaq mayu hina kachkaptiki qam Tayta Diosta saqirusqanraykum. Trabakun, se me pasó allá. ¿Ya? Entonces, hermano, mira, allinchachu kachka suti, a ver, yo qhawarimaychik. Kay allpapi sutita ruwarusa, Víctor ruwarusa, chay chinkarunqachu wayrawan manachu. Chay hinas sutinchik chay qipaman kutiqkunapa burrasqa kanqa wawqipani. ¿De qué sirve waqasqayki? ¿De qué sirve llapa ima puntaman risqanchik? Huk ratolla perderunki, hermano. Chay resentimientowan perderunki. Piñachakurusqaykiwan perderunki. Manam allinchu wawqipani. Allinta piensari. Kallpanchakusunchik. Tukupay tiempopim kachkanchik. Kayllañam Señorninchikpa hamunan kachkan. Llapa señalkunatam qhawachkanchik. Qhawachkanchikchu, hermanos, Nilo mayu ima colormanmi tiñikurun? Yawarman ya. Chaykunata qawachkanchik wawqipani. Llapa imata qawachkanchik, a lo contrario, masta preparakusun. Al contrario, ñuqanchikñataq kay carrerapi kaspanchik, ayka watañataq, al contrario, sasachakuykunata qawaspa, kaynakunata qawaspa, chirirunchik wawqipani. A lo contrario, chupete hina kachkanchik. Pero, uyari, chay antiguokunata qipa chay qipaman riqkuna, piñakuruspa lluqsiqkunata, chayta qawaspa ama qampas niychu, chayqa ya wakpas kutirun, chayqa ya kaypa pasakun, chaychu ñuqapa mana lluqsiyman, ama chayta qatipakuychu. Uyari, chaykunaqa qillqasqam kachkan, hermano. San Mateo 24, 12. Cuando la maldad se multiplicará, el amor de muchos se enfriará, se hará chupete. Gloria a Dios. ¿Ah? Pero ¿quiénes van a ser salvos? Pikunataq salvo kanga. Versículo 13. El que persevere hasta el fin, este será salvo. Te diré, yo voy a ser salvo. Declara ahí, yo voy a ser salvo, papá. Venga lo que venga, no me rindo, Señor. Amén. No me voy a rendir, papá. Chay premio y chaskinaykamam. Soportasaq, Señor. Soporta y soporta. ¿Y qué más dice el pastor Teodoro? ¿Ah? Chayta llama, perdí bendición. ¿Ah? Resiste, mi amado hermano. ¿Ah? Libro de Santiago, capítulo 4, versículo 7. Resistid al diablo y este huirá. Chayta restuyunchik, hermanos. Chayta nasunchik, wawqipani. Tukuchaykunaypaq. Tal vez puñuqkunaqa nichkan kay churmicharuwan nispa. ¿Ya? Hermanos, uyarichik, wawqipani. Miren, kaypi preocupación kachka, wawqipani. ¿Entendiskanchikchu? Ya, tapumusqaykichik. Allinchu qipaman kutiykasqa? Aykata munanchik sutinchik burlasqa kayta? Munanchikchu? Mana rikuchu. Entonces, ¿qué nos queda? Seguir adelante. Seguir corriendo. Herido, pero no vencido. Mira, kaychata, kaywan kallpanchaykusqaykichik. ¿Qué tú crees que pastores no pasamos pruebas, hermano? Wow, hermano, pasamos pruebas duras, hermano. ¿Cuántos han escuchado mi testimonio? ¿Ah? Amén. Ay, es duro, hermano. ¿Ya? Segunda de Corintios, capítulo 4, versículos 8 y 9. ¿Ya? Gloria a Dios, aleluya. Segunda de Corintios, capítulo 4, versículos 8 y 9. Este texto era para mí. Y esta noche va a ser para ustedes. Salud, mi amado hermano. Salud. Imata wantino rikurir uniwachkankichikcha. Imapaqtaq yakuchata tomachkani? Para mi salud. Ahora puntata robo de manera tam. Cervezata hapikun. ¿Ya? Ñutimpas vasum yaykuchkaptin. Sal, ¿qué salud te va a traer la cerveza? ¿Ah? Hermano, ¿qué salud te va a traer la cerveza? Cerveza te trae muerte, perdición, hermano. A ver, cerveza, asno tomaron mancho, peor que asno luna. Cuchi tomaron mancho, cerveza, peor que cuchi. ¿Ah? Algo tomaron mancho, cerveza, peor que algo. Hermano, chaykuna, hermano. Victoriata, pasaypa, tonto, opa. Taquín las tonterías cantaba en el mundo, hermano. En un vaso de cerveza quisiera tomar veneno. A ver, toma, Curuy. ¿Ah? Al filo de cuchillo quisiera entregarme vida. A ver, entregado, ¿eh? Pasaypa logro ya, hermano. ¿Ah? Chaykuna kanchik, hermano. Pero ñuqanchikqa kay señorninchikman chayaramuspanchikqa akchimanmi chayaramunchik. Y kaypi prometerá señorninchikta, papá, qhipapa ruwasqaykunaqa qhipapim quedanqa, papá. Kaymanta hanaymanmi qatisqayki. Kaymanta hanayman rispaymi premio chaskinaykamam kallpanchakusaq, Señor. Amén. A su nombre. Palma porque vive. Gloria a Dios. ¿Ah? Miskirichkanchu palabra. Kunan animakuchkanchikchu puntaman rinapaq. Mana qipaman kutichaykururankichik reconciliakuykikunan puntaman risun, hermano. Ese es el valiente, hermano. Mana palabrata entendispaycha. Kaynachkarani, resentichakuchkarani, qipachaman kutichkarani, ahora no hay kutinamrascha. Amén. Ahora vamos a ver, ¿qué dice aquí? Versículo 8. Sasachakuykuna hamuptinpas manam vencerachikunikuchu. Iskayrayaykunawanpas manam pasaypaqchu hukmanyaruniku. ¿Ya? Qatikachasqa kaspaykupas ichaqa manam sapallaykuchu kachkaniku. Tuñichisqa kaspaykupas ichaqa manam chinkachisqachu kaniku. Gloria a Dios. Hermanos, kunan tuta uyari kayta. Puntaman risunchik. Uyarichik. Necesario prueba chayamuwananchik hasta katkatananchikkama. ¿Ah? Haykataq katkatachkan hermano prueba. Haykataq, ay Señor, kaymanta lluqsiymanñachu, waknaymanñachu. ¿Ya? El libro de Deuteronomio 31:6. En castellano nichkan, esforzaos y cobrad ánimo. Gloria a Dios, hermano. Quechua rimaypi maninqata. ¿Ya? Quechua rimaypi kaynata nichkan. Gloria a Dios, aleluya. ¿Ya? Quechua rimaypi. Ya tukurusunchik ñankunan tukucha. Amén. Manachum rikcharinkichik hinalla puñuqlla siguisaqmi churmichasqayki puñuta deqasqaykichu. Kunki kayman hospedaje nispayki pasakamuranki mana pagastin aw. Que Señor. Imanintaq kaypi? Chaynaqa kallpanchakuspa qarinchakuychik. Imaninmi? Kallpanchakuspa fuerte, kallpanchakuspa qalinchakuychik. Qarinchakuychik. Allintam rimamunkichikqa. Chaymi chay puñuysankuna ari chay rimachisunki. Palabraqa nichkanmi kallpanchakuspa qarinchakuychik. Gloria a Dios. ¿Ah? Hinapa kaypi ama paykunataqa manchakuychikchu. Chay sasachakuyta, chay pruebata, chay llakinaman manchakuychu chaytaqa. Gloria a Dios. ¿Ah? Amata katkataychikchu. Gloria a Dios. ¿Ah? Ama katkataychikchu. Ima mikuyta katkatan. Imata qawaspan. Cucharata qawaspan mikurullawanqa. Chay hina ñuqanchikpas. Prueba hamuptin katkatachanchik. Kaytaqa pasaymanchu. Kayqa venciruwanqachu. Kayqa waqnaruwanqachu. Todo gelatina hina. No, mi amado hermano. Sino que puntaman risun. Imaynampa. Imaynampata puntaman risun. ¿Cuál es la garantía? Kaypi nin wawqipani. 1, 2, 3, ok, yes. Ahora sí. Uyarimanta kaypi wawqipani. Amataq katkataychikchu. Señornikichik Tayta Diosmi qamkunawan richkan. Gloria a Dios. Manam payqa saqirusunkichikchu. Nitaqmi qunqasunkichikchu. Gloria a Dios. Reloj lluqsirun. Gloria a Dios. Manam payqa saqiruwasunchikchu. Manam payqa qunqasuwasunchikchu. Pitaq saqin. Dioschu saqiwanchik icha ñuqanchikchu. Pitaq qunqa. Dioschu qunqawanchik icha ñuqanchikchu. ¿Ah? Entonces, hermano, puntaman risunchik wawqipani. Amén. ¿Ya? Kaypi tukuchaykunaypaq. Mayqantaq kanchik ñuqantik. Mayqan kastataq kanchik. Qipaman kutiq kastachu, puntaman riq kastachu. Libro de Hebreos, capítulo 10, versículo 39. Con esto termino. Gloria a Dios. Uyari wawqipani. Mayqan kastataq kachkanchik kaypi. Tantianakuykusunchik wawqipani. Kaynata nin palabra. Ñuqanchikqa manam wiñaypaq castigasqa kanankupaq qipaman kutiqkunapa kastanchu kanchik. Aswanqa iñispa salvación haypaqkunapa kastanmi kanchik. Gloria a Dios. Mayqan kastam kasqanchik qipaman kutiqchu puntaman riqchu. Hatarisunchik llaqta. Llapa puntaman riqkuna hatarichik qipaman kaqkunaqa hinallapi tiyakuychik. Wawachaykunam eso sí considerasqa. Ahora ñuqa nisqayki. Hay que reconocer aquí. Imaynachataq kunan kachkarqanki. Qipaman qawarichas. Tiñachu kachkaranki icha kunan puntaman puntaman hinachu. Si qipachaman hina chay prueba Vensichaykunaykipaq hina kachkasuranki, puntachaman pasaykamuy. Kaypi ni papá, imam chay pruebaqa, imam chay sasachakuyqa, kunan Señor kallpancha pastor, puntamanmi risaq pastor, kunan hukman yachasqam kachkarani, puntaman pasaykamuy hijo. Venga, venga, kachkanmi kaypi hermano, siempre vidanchikpi chayamun hermano. Aycham kanchik, pisipaqmi kanchik. Hermano chapas chayamunmi wasiman hermano. A ver, ¿quién es el valiente? Pastor, yo quiero seguir adelante. ¿Cuánto quieren seguir, recibir el premio? Gloria a Dios, pasa adelante, hijo. Gloria a Dios, aleluya. ¿Quiere más? Pase, pase, pase. Pasen, hermano. Qawakamuchka sasa ruygana kanchik, ¿ah? Uyariy llaqta. Chay juicio punchawmi, a ver, chayaramun hermano ruygasunaykichikpa. Amós 8:11 maninta. Hermanos, yarqaymi hamuchkan. Mana tantamantachu, palabramanta. Yakuyaymi hamuchkan, mana yakumantachu, palabramanta. Kay palabra chinkaruptin, chayraqmi corrikachanki reconciliakunaykipaq, manañam kanqachu tiempo, hermano. Hoy es el momento para que te puedas reconciliar, para que podamos, hermanos, entregarte, seguir a Cristo. Vamos a ponerlo, ya está ahí. A ver, ¿quién es el valiente? Lliwchu justo kachkanchik. Punta pasaykamuy, hijo. Kachkanchikmi wasipipas discutisqa, hukmanyasqa, preocupasqam kachkanchik. Pase, hija, pase, mamá. Si está tu pareja ahí, ¿alguien más? Pasen. Iskaychaykichik. ¿Cuán mejor, hermano? ¿Cuán mejor? A veces manam chuyachu kanchik, hermano. Wasipi qayaykachanakurunchik, waqnakurunchik. Chayna, hermano, kallpanchasqachu tarikunchik chay hora? Hasta cultuman hamunanchikpaqpas. Supay imaynisunki? Pelearuchkaspaykichik hina, kaynachu rinki iglesiaman, waqnachu rinki iglesiaman. Chay horaraqmi, hermanos, miriasunki supaypas. Pero kunan kallpanchakuykuspa puntaman risunchik, hermanos. Amén. ¿Qué más? Punta chapasaykamuch, hermano. Hay hermanos que están ahí. Qawamuwachkankichikmi, hermano. Pero manam pasaykamuychu. Imaynanpi supay imaynisunki? Aw, ama pasaykuchik. Imaynisunkitaq runaqa? Ñuqapam kanki qamqa, compadremi kanki. Harkamuschanki chaypi. Rompe esa barrera, hermano. Rompe esa barrera, hermano. A ver, ¿alguien más? Pasa adelante. Kachkanchu pipas chaypi? Ya. A ver, hermanos. Aykatam unquqkuna kachkankichik? Kachkanchu unquqkuna manachu? A ver, kachkanchu unquq? Pasa adelante, hija. Pasa adelante. Pasa adelante, hermano. A ver, señor Ganini. Sasam salvación papa sasa ruyganam kanchik, hermano. Pandemia ukupi chaynachu karqanki? ¿Ah? Umaykiña nanayta qallaykuptin chaynachu karqanki? Aykaraq runa, hermano, pandemia uku chay wañuyta manchakuspan iglesiapipa junta chaypiqa reconciliakunra, chaypiqa iñikunra, chaypiqa Bibliatapas hapinra y hawkayay pasaruptinqa hinalla waqllikuypi oportunista runakuna. Pero kaypiqa kachkanchik los valientes. ¿Alguien más por ahí? Pasa adelante, hijo. Hay varias personas que están pasando problemas en casa. Wasipim kachkankichik, hermano, problemapi. Manam ñuqachu niki, el Espíritu Santo te conoce. Pay riqsisunki, rimapayashkanki kunan horas. Ñuqankimanta uyariy wawqipani. Kunanmi qayachkayki, invitachkayki a nombre del Espíritu Santo. Si manachum kasukunki, no es problema mío. ¿Sabes imaymi correramunki? Wañuypatampi kaspa o accidentepi tarikuspa. O cárcel pata o cárcel punkupi kaspa. Chaypiraqmi, hermanos, Dios te yuyarirunki. Pasaykuruyman karqa, reconciliakuruyman karqa, carga, carga, puede ser tarde, hermanos. Kachkanaqchu chaypi qipapi? ¿Ya no hay nadie? ¿Todos estamos justos? Mana huchayuq, lliwchu kachay mana huchayuq, hermanos? Mana hukmaya kachkan chaypi? Gloria a Dios. Más yo no puedo obligar. Mientras que vamos orando, si usted siente llamado en tu corazón, pasa adelante. Pasa adelante, hija. Pasa adelante. Padre bendito, soberano Dios. Espíritu Santo. Palabra que willasqa kay tuta, Señor. Qammi papá kamachimuwankiko. Llapa churikikunata palabra apaqta. Willamuy palabrayta churi nispa. Señor, kay tutam palabrayki willasqa kay llaqtapi. Kaypitaqmi churikikuna uyarichkan, papá. Ay kayraq, papito lindo. Qam servisqaykupi, papá. Kamisqapas, despreciasqapas. Kaypi sayachkan, papá. Chaypi calumniasqapas kachkan. Pero manam ya pasaykamuyta munanchu. Señor, qammi riqsinki, papá. Qammi riqsinki mayna sunqunpi tarikusqanta. Amaya hinalla kutikuychu, wawqipani. Amaya hinalla cargaykiwan pasaychu wasikiman. Por algo hamuranki kayman. Por algo asuykamurqanki kayman. Manam kikillaykimantachu. Espíritu Santo pusamusurqanki. Amaya wischupakuychu. Kay Diospa qayakuynintaqa. Gloria a Dios, aleluya. A veces palabrata yachachkaspapas manam yakachkanchu kasukuy. Manam yakachkanchu palabraman hina ruray. Amaya Diosllay piñakullaychu. Amaya taytay rabiakullaychu. Mana simiki kasullasqaywan, mana simiki rurallasqaywan. Amaya Diosllay piñakullaychu. Amaya taytay rabiakullaychu. Mana simiki kasullasqaywan, mana simiki rurallasqaywan. Laduykimanta maymanta risaq, qallaykimanta pimanta risaq, qamllamanmi asuykamuyki, qamllamanmi corrikamuyki. Qallaykimanta pimanta risaq, qallaykimanta maymanta risaq, qamllamanmi asuykamuyki, qamllamanmi corrikamuyki. Dios nillay kaspa mikuchiwanki, taytallay kaspa pachachiwanki, mana kasukuq churillayki, tan rebelde sunqu siervullayki. Gloria a Dios, aleluya. Maymantata risun Diospanchikpa qayllanmanta. Pimanta risun, wawqi pani. Huchachakurunchikpas, hukmanyarunkipas, pimanta risun kallpanchawananchikpa. Señorllanchikmi kallpanchawaqninchik. Payllam yanapawaqninchik, wawqi pani. Maynaña huchanchik kaptinpas. Payqa nichkanmi pukay pukayña huchayki kaptinpas. Yuraq yuraqtan ñuqaqa ruraykusaq niwachkanchik, wawqi pani. Chaypi entendé, wawqi pani. Amaya Diosllay piñakullaychu. Amaya taytay rabiakullaychu. Mana kasukuq nillaykita, mana kasukuq siervullayki. Laduykimanta maymanta risaq, qallaykimanta maymanta risaq, qamllamanmi asuykamuyki, qamllamanmi asuykamuyki. Uyarillata. Maymanta escapasun. Maypita pakakuruchwan Diosninchikmanta. Maypipas chaypipas payqa qawawachkanchikmi. Paypa ñawinpim kachkanchik, llaqta. A veces piñakuruspayki ripukunki. A veces rabiaruspayki, payaruspa.